Tam sim no ces wb tuaj txog puag nram teb lawm na. Wb tuaj mus saib nyuj no ces wb yuav tuaj txog nram no ces tuaj saib me ntsis nplej tso wb mam li pais puag nram tshav nyuj thiab os. Pais tsev tau peb hnub no xwb ces nplej loj loj kawg li na, tab sis teb mas fab tshaj plaws li os. Hmab mas cab ntev tiag li os. Koj nug kuv kuv tsis paub na. Fab tiag tiag li os. Nyob deb deb ntsia ces kuj tsis fab thiab, tuaj txog ze ces fab fab tag zog li. Qhov no cas tsis tuaj zoo li os. Li kuv xav tias kuv rau ntau no koj saib kuv kab seb, twb tsis ntau cuag lawv li thiab. Nyob zoo sawv ntxov tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, phauj yij laug sawv daws. No wb tuaj puag nram teb ces wb yuav tau ib co, ib los tau ib co kaug xyoob, kaug xyoob maj laib, ntsia ntxim qab heev os. Ntev wb tsis tuaj ces sav leej tag ces coj pais zais yas, zais yas lawm xwb. Nej ntsia peb cov nplej loj sai kawg nkaus li os, nyuam qhuav mus nthua pob kws tau plaub tsib hnub xwb ces rov qab tuaj xwb ces nplej twb ntsuab teb li no lawm, twb fab fab ntshe. Ib ob hnub no xwb ces wb twb yuav tuaj nthua nplej lawm thiab os, puas xyoob tuaj loj loj kawg nkaus li lawm. Cov no peb tsis tom li thiab ces cog tas peb cov khiav mus ces ntsoj twb ntsis loj lawm thiab. Ib ob hnub no ntshe wb yuav tau tuaj pw nthua nplej lawm thiab os. Nplej ces twb loj loj lawm thiab, no ntsuab thoob teb lawm yog lawm thiab. Tsis nthua thaum no ces ib ob hnub no xwb ces ntshe yuav ua tsis tham lawm thiab ces hnub no wb ho mus xov nyuag qhov laj kab nyuj puag nram ub thiab, ntshai tsam los cov ho los nkag rau hauv wb li thiab no thiab ces wb mus puag nram, wb mus saib nyuj thiab xov laj kab nyuj. Cov kaus xyoob xwb ces nej ntsia tuaj li no xwb, ib vaub ib vaub ib vaub li no xwb, tab sis cov no tsis muaj cov loj. Tuaj tau tib co zoo li no nkaus xwb, yog hais tias leej twg nquag lov cov no coj mus muag mas lawv nyiam tshaj plaws li os. Tib co no xwb ces mus nram tab laj xwb ces lawv muag ib qho ib qho me me xwb ces 10 tawm phav 10 tawm phav li. Tab sis nyob toj siab no xwb ces khoom no nraum dhau thiab ces qhov tseem ceeb ces yog yus tub nkeeg dhau xwb. Yog yus nquag ces tej no yog nyiaj tib si li os. Ntsia ib tug li no, muab tus no lov coj mus. Kaus xyoob ces ntau tiag tiag li lawm. Ib hnub no tuaj ua teb tej tej zaum yuav tsis tshaib, yuav tsis tshaib zaub. Mus tsis txog nrad. Ob hnub no ces nplej los twb yuav zoo nthua lawm thiab, nthua nplej tas nyob rov qab mus pib luaj ntso pob kws thiab li ntawd thiab ces ntshe yuav tsis laib so li. Nplej twb luaj no. No mus puag tim ub tim rau cem, to tav puag tim ub ntawm roob, ti nkaus puag tim cov ntoo qhuav qhuav, tim ub los nram lub tsev, Nram los rau tim no ces peb li nkaus xwb. Los rau ntawm lub tsev no yog peb lub nyob no. Tsis ua ntau los ob peb leeg thiab ces ntshe tsam tsis txaus noj thiab. Ces ho phaum ntawm nyiaj kho li no thiab los ntshe xyov puas yuav ua tham li thiab. Ntshe tsam yuav nthua tsis laib lawm xwb, yog nthua laib ces nyaj yuav laib thiab. Yav no mus ces li hais tsis yuav caij yuav nyoog dab tsi lawm. Rau rau siab nthua nroj xwb ces nyaj yuav txaus thiab. Rau siab xwb ces tej zaum yuav laib noj thiab. Cov no koj cog a? Cog kab tuaj ntau ntau ntawm ko, ho Nkauj cog ntawm yav cav rau sab tom ub. Txij cov kuv cog zoo nkaus tsis tshua tuaj zoo thiab puag tim lub pug xyoob siab siab nram qab, zoo nkaus li uas pug xyoob dub dub puag tim nram ob peb yav cav dawb dawb zoo nkaus li kuv cog qhov ntawd tsis tuaj zoo. Puag tim kawg tias yus cog tsis tuaj ces yus ntxiv yus li xwb. Cov thiaj cem cem yus xwb. Qhov twg zoo mas tias yog ib txhia mas qhov twg zoo mas tias yog kuv cog kab no no, tab sis kuv ces qhov twg tuaj tsis zoo ces kuv tias, qhov twg tuaj tsis zoo ces kuv tias kuv qhov yog qhov ntawd no xwb. Tus hluas no, los cov no coj mus ib tsam tau mus noj. Ob hnub no ces nyob rau ib tsob qhia zoo no sav. Tus nub khawb mus cog pem tsev os. Lawv cov pem no lawv nyuam qhuav cog tau xwb ces tuaj zoo kawg nkaus li ntag. Ib tau ntsis ntau thiab ces pem vaub vaub li no li thiab xwb. Muab ob tug no coj mus pem kuv caij tsheb los ib pais. Cas ua li cas no. Leej twg xav noj xyoob maim laib ces tuaj mus Xas Tawb ntxim qab tshaj plaws lawm cov xyoob no. Tsis paub nyob sab twg saib puas muaj xwb, tab sis nyob rau peb sab mus Xas Tawb no ces muaj ntau ntsuag maim laib. Ntsia lawv cov no lawv cog tib txhij peb li tab sis lawv tsau ntau ntau thiab nyob pem roob no cas zoo nkaus li os. Av nyuaj zoo zog cas lawv cov no twb ntsuab ntsuab teb lawm. Thib no ces wb yuav los mus puag nram tshav nyuj lawm. Nyob toj siab caij tsheb mus tos xwb. Yus los yeej tsis muaj tsheb dab tsi li thiab ces muaj tib lub mus tos no caij lub no mus mus los los xwb. Puag tim ub ces tseem pom huab niab. Nyob rau peb teb chaws no ces sawv ntxov xwb ces pom huab niab li no xwb. Tam sim no ces wb twb tuaj ua laj kab rau puag pem nram roob no lawm. Wb tuaj pav pav qhov no laib lawm. Lawv cov nyuj nkag los coob coob hauv peb tshav thiab ces muab lawv tawm tas lawm thiab ces thib no ces nws mam los xov puag tim no. Nyuj tawm tag lawm thiab, nyuj tawm qhov no thiab ib co muab lawv tawm puag tim roob, qhov rooj puag tim ub lawm. Thib no ces wb ho los xov, laib qhov sab tod los ces wb ho los xov qhov no. Qhov no ib niam qhov pais no cov qis qis thiab ces cov pais no cov kom nyuag siab zog thiab. Tam nyiaj tawm no puag tom cov nco no qub qub thiab ces po tas thiab ces tau muab kho cov tshiab rau thiab. Txiav txiav cov ncej tshiab los hloov hloov rau thiab. Ces no ces nyuj pheej los nkag hauv no thiab ces wb tshuav ob peb niag me me nyob hauv no thiab, niag maum thiab ob niag me me nyob hauv no thiab ces nyuj pheej tawm los rau sab nram no, rau tim peb cov hav quav teb tim no los thiab ces no cov puag pem luag teb lawm, nyob puag tim do do puag tim, ces tshav nyuj xwb. Lawv cov pheej nqeg lawv coob coob los hauv no lawv tsis muaj tshav thiab ces lawv cia tso noj hav zoov li xwb ces no peb tej ces tsis ua laj kab li, leej twg li yuav nyob los nyob thiab ces hauv no ces ho yog hauv tshav thiab ces kuv muab kuv cov niag ho coj los tso rau hauv no lawm thiab ces ho pheej kho no puas tab lawv los ces ib co ho los tawm no, ib co kuv muab lawv mus sab tid lawm. Tej no ces nyuj yeej pw du li lug li. Pab pab niag nyuj ces zov tsawv tej laj kab qhov twg phem ces yeej laum qhov twg li lawm xwb. Pem tej no los zoo nkaus tsis tshua muaj zaub thiab ces nws ywj lij los hauv tshav no xwb ces thib no ces thiaj li tuaj kho qhov no. Kho qhov no tso tas seb nws ho yuav los qhov twg lawm. Kho qhov no tso tas hnub puav seb nws los qhov twg mam kho ntxiv thiab. Tam sim no los tshav kub kub kawg nkaus li. Wb los ho los nyob puag pem hav zoov tau xwb ces pab tau koj laib thiab seb muab tus no tso tau. Tso rau ib pliag mas muab pab sab no, pab ntawm, pab yog koj lawm. Qhov no no ces tsis muaj ib hnub tau nyob li thiab. Hnub twg yog tias nyob lub no ces yog mus saib yug tej tsiaj, mus saib tej, saib no li. Tsis laib nyob ib hnub lub koob tias hnub no so lawm xwb, so es tsis ua teb xwb. Yeej los tau mus hauj lwm tas li li. Yog cov neeg laus ces hais tias so no ces muaj hauj lwm mus xwb, tej me tub me nyuam ces hais tias so no ces lawv thiaj so twb yuav ces cas xav luaj thiab. Cas xyoob no ces xyoob Maim Laib xwb. Xyoob Maim Laib peb hnub tuaj ntsuag ces yuav tuaj lov tej niag ntsuag no coj mus ua ntsuag pos los ua no ntsuag dai nab los li ntawd li. Ua no li qab tshaj plaws lawm cov ntsuag xyoob no. Nyob rau peb teb chaws no ces cov no yog cov qab thib ib los. Cov no yog noj los zoo nkaus li tsis dhuav li xyoob tub txwm thiab cov niag xyoob nplog ua xyoob maim hiam cov niag ntawd thiab cov niag maim xaum cov no qab tshaj cov ntawd lawm. Tab sis lub xuaj no nws ho tsis tau tuaj thiab ces pem tej roob no xwb ces nqhuab nqhuab li qhuav qhuav li thiab ces tsis tau tuaj ntsuag. Txij kiag ntawm laj kab no rau nram rau puag sab tid ces yog peb cov qub teb lawm. Ces peb thiaj muab xov li no tso tus puav nyuj rau hauv. Yog los tsis muaj tshav nyuj qhov twg ceeb ceeb thiab ces lam muab xov xov li no tso es kom laib tso yug tej. Tij laug lawv cov los lawv tsis tso thiab ces kuv tso kuv ob peb niag rau, kuv muab ib niag tso puag tim lub tshav puag thaum ub kuv mus xov puag tim ub lawm os. Qhov niag no ces kuv ho los kho kho no kuv tso ib co niag, kuv tso ib co niag puag, kuv yuav puag tom ub los thiab. Es kuv muab kuv peb niag tso rau qhov no thiab ces niaj hnub tuaj xov laj kab li no li thiab xwb, twb tsis tau pom nyuj li thiab. Puag tim ub ces puag tim tej pob kws lawm. Sab tim no ho pom lawv lub tsev teb puag tim ces lawv cov teb nplej lawm. Ces peb cov ces ho nyob sab puag, peb cov teb nplej ces ho nyob puag pem no lawm thiab ces wb cia li hais peb cov nyob ncaj no puag pem lawm. Tej nplooj xyoob nplooj nroos no hlav tau ntsuab xwb xiab lawm thiab. Tej nplooj mab nplooj nroos los nws kuj hlav hlav lawm thiab, ces nyuj lam noj li ntawd thiab xwb. Ob peb hnub no los kuj tsis tau mus tuaj saib nyuj li lawm thiab, ces tuaj txog xwb ces nyuj twb nkag los rau hauv tshav los noj lwj ntsuav hauv lawm thiab ces muab lawv cov lawv tas thiab ces yog ho los kho kho laj kab li no tso es tej zaum Ib ob hnub no xwb yuav rov qab mus nrog nplej lawm thiab ces ntshe yuav tsis laib tuaj lawm thiab ces thiaj muab kho kho li no tso. Yog hais tias yus ho nyob dawb xwb, niaj hnub tuaj saib no ces tej qhov twg yuav kho, tab sis ntev ntev tuaj ib zaug ces tuaj txog xwb ces nyuj tej twb nyob lwj ncua hauv yus tshav lawm li ntawd xwb. Lawv muab cov los lwj lwj tag zog li thiab ces lam muab kho ua dog dig no tso es xyoo puav es mam yuav xov qov los kab tso es yus thiaj nyob nyob ntev zog. Qav ncau no xwb ces ib ob hnub yuav kav ob hlis peb hlis xwb ces yog nyuj xob nkag nyuj nkag ces ncau tu tag lawm thiab. Niaj hnub tuaj phom tej neeg laj kab los mus liaj mus teb los li ntawd tsis txawj tag nws lub hauj lwm li os. Wb xov laj kab tas lawm, tes ib tswb rov qab los mus tsev lawm. Tawm laj kab sab nraud lawm, wb mus no ces mus puag pem tsev lawm xwb. Tuaj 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 ib hnub no zoo nkaus twb tav su lawm thiab. Mus puag pem txoj kev puag pem ub ces kev mus tsev. Los peb mus tsev lawm. Twb los txog, los tau ib co kaus xyoob thiab, los tau ib vaj zaub ntsuab no thiab, ib co zaub ntsis taub thiab. Ib hnub ces twb los txog tab sis sab kawg nkaus li, tshav kub kub li ces los txog lawm. Tab tom los npaj su noj thiab. Cov no twb tshaib tshaib plab thiab ces los npaj su thiab noj. Los muab cov ntsuag no tev, los muab hau thiab, los muab cov zaub no hau qho zaub khaub ncaws, muab cov zaub no hau qho zaub tsuag, es mam tev cov ntsuag no hau seb puas tau noj lawm. Ntshe lig lig tshaib plab ces ntshe yuav noj li no tso lawm. Tshav kub tshaj plaws li os, tsuas yog yaj li xwb. Ob hnub no yog tias lawv ua teb thiab mas ntshe sab heev, tab sis ob hnub no ho nyob twj ywm thiab xwb ces nyob tsev xwb los yeej sab tshaj plaws li lawm. Cov zaub txhiab txhiab li no, thiab ces los npaj su noj. Ib tsam ib tag ntuj mas nws muaj peb tug tawg nws txiav txiav kom tas rau thiab ces ib ob hnub no yuav mus liaj mus teb qhov twg los khuam siab thiab. Cov laus nyob los cov laus thiaj tau rauv hauv vaj hauv tsev thiab. Cov ntsuag no ces wb los hauv teb xwb, los li puas tab xwb ces kuj tsis los ntxiv lawm, ib co nrad los xwb. No los npaj tev ntsuag lawm. Muab zaub hau tso ces los npaj tev ntsuag li no. Hau peb yam no sab tshaj plaws li. Ces hau ob peb yam li no noj kom tso plab thiab ces nws tsim nyog qhov yuav mus ua hauj lwm ib hnub ib hnub ib hnub. Ob hnub no ces hais txog zaub xwb ces noj tsis tag lawm, yog yuav nquag, yog nkees no nws kuj tsis laib noj thiab. Ob hnub no zaub tom tej liaj tej teb los nws kuj muaj ntau ntau li thiab. Kaus xyoob tej me ub li no los nws kuj muaj ntau thiab. Ces los npaj ua zaub noj ua dog ua dig li no xwb os. Peb lub neej nyob txom nyem ces peb ua noj txom nyem li no xwb. Tsawg pluag los thaij tej niag zaub rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws saib xwb los sawv daws tsis txhob xav li cas vim rau qhov tias yus lub neej nyob toj siab tsis muaj ib yam dab tsi noj, pluag twg yog nqaij rau nej sawv daws saib os. Txom txom nyem thiab ces noj mov zaub tsuag li no xwb, nrhiav hav zoov hav tsuag los noj xwb os.